Gusii iga, onyore nomwana oyo ominto abe okorarigereria Ruto chikura, abanto baragende bategerere gochia kiobora batebe obo natogamberete buya tiga tomoe. Aba bande, aba bande, aba bande batende ng'a ng'a ka Ruto chikura, mbagotegererwa. Osoro, tagogokonya onyore tori mogirango, tagogokonya tori mogirango. Iga agocha seito boke boke tokwana for one hour, ominyoka ochia gosera bogirango. Omonto nare mobwate omobunge rogoro iga iga omoyemeni oyo. Ekero ogotenena gwachaka korwa handouts chi'eribu eribu, ng'aki orarigie donors bache gokobekera nonya na amache econstituency na Nyaribari? Ng'aki ora convince donors bache gokobekera amache? So abanto buna aba, ekero ogotenena ng'a bono totagete moakere Ruto chikura, already abanto babeire ase eng'encho ebinto oko. Ogokora, mbakonyara gokonya Ruto ekampeini korwa gusii. Lakini atebe ng'a afadhali Apoko okorete egasi yaye oratere na abanto bamotebie monto otari mobe, mbuya agambete, egatebete obochumbe tanyora, na ndoche mbuya agokwana. Lakini omoindi oria atenene, abanto bara barakane nonya na ogokwana atarakwana, bakanire. Igo omwana ominto, omwana ominto Apoko, omogusii. Twaisanire kogamba Kenya. Twaisanire kogamba Kenya. Ekero twensi torache amo tobwatesie omosike matiang'i, intoganya ng'a tiga toraganye aegwe eticket tomanye gochia komobwatesia. Etokomobwatesia bono chikabira chinde chirore ng'a abanto aba ng'a mobare, tiga tobwatesie omwana oyo matiang'i. And let me tell you, mwana ominto, you can agree with me. Nkwakwana ng'a matiang'i nachete akabwata Gachagua, ng'a Gachagua takweba. Nagotebia iga, rero nabo tokorwana isiko aria, mambia toumerane naye twaberane, totebe because of the interest yaito na amang'ana e community na abanto tokoraa, tiga twaberane ebinto ebi, mwaberane erinde morigererie bigger picture ye country. Igo naki ngoteba omwana ominto iga, tiga totige gokwana omorai oito. Korwa matiang'i bobe. Naende amang'ana aya ogende otebie Osoro, otebie Jafeth, mbagotenena emekutano, bamana gotebia abanto ng'a mogontebia mbwatie omonto oyo, bakoroka matiang'i omonto, genda obakanie, nyore mbatageti matiang'i, bakwana ebinto biaye bakire. Lakini omanyete nabo okominyoka ominyoke finally oirane seino. Ominyoke ominyoke oirane seino. Nabo ngochaka gokorama bono mono. Aye tari omwana ominto aa, toumerane mambia etown eye. Na ekero nkorire round omonto orankonye ning'o? Naye. Igo goika twa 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 refrain ake korora enchera toko amang'ana ecommunity enchera tokonyabeka ntwe expose mono, naende totumeke kwerwania intwe abanyene.